Künniñ esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Lenuza Bürseitova, çalışam. Hayırlı aqşamlar. Tükânlarğa salüt! Yahşı, mahsulatıñıznıñ sertifikatlarını kösteriñiz. Qırımda pirotehnika malları satılğan noqtalar boyunca reyd keçirildi. Qasabağa medeniy bahşış. Rekonstruktsiya bayağı ağır oldı, çünki bina eski edi. Kefege yaqın 30 qasabasındaki medeniyet evi 90 fayızğa yekünlendi. Bayram yaqınlaşa. Elbet, bayramnıñ müim qısmı aqşam yemegidir. Yañı yılnı evde qayd etmege istemegenler içün restoranlar bayram menülarını azırladı. Sevimli bayramnıñ trendleri ve kulinar incelikleri aqqında tarif etecemiz. Qırımnıñ İçki rayonı region inkişafı boyunca halq programmasınıñ liderlerinden biridir. Qısqa müddet devamında adamlar akimiyetke qoyğan bir qaç vazife çezildi. İçkide tezden eski mektep qalmaycaq, köy tibbiyatınıñ semereligi bayağı yükseldi. Çeşit köşelerde FAPlar açıldı, amma daa yapılacaq iş bar, vesiqa yaqın beş yılğa tizildi. Birinci neticeler kelecek sene yazda çıqarılacaq. Köyde yaşayış nasıl deñişkeni aqqında nevbetteki levhamız. Eñ dülberlerden biri. Eseniki mektebi aqta onıñ müdiri böyle sözler ayta, ve bu kerçekten de böyledir, bir tarafta yeşil zona, diger tarafta ise sport zalınıñ bütün divarında büyük bir mural. Daa yaqında bu cartı binanı ot basqan edi. Para ayırılğan edi, on doquz milliondan ziyade, dam deñiştirildi, binanıñ beti tamir etildi, episi qapı-pencereler yañartıldı. İçki rayonında yaşağan köylülerniñ meseleleri bir-birine oşay, kimer yerlerde eskirgen yol qaplaması, ilâclar yetişmemezligi, bala bağçalarında yerler az olmasıdır. Amma Eseniki sakinleriniñ eñ ağır meselesi bu gaz olmağanıdır. Onı da halq programmasınıñ çerçivesinde çezecekler. Oğraşalar, bizge malüm olğanına köre, yigirmi dörtünci yıl programması gazifikatsiyanı umumen yapıp bitirecemiz. Rayon merkezinde İçkide birden üç mektep bar, amma birincisi öz adına lâyıq. Bu yerde qoşma tasilniñ Toçka rosta adlı federal proyekti çalışa. Binanıñ betinde tamir işleri keçirildi, dam deñiştirildi. Bina pek eski, er yeri qopıp başlağan edi. Mecburiy alda bina betini tamir etip başlamaq kerek edi. Em de abadanlaştırıluv, tamırlar bozğan yolçıqlar, Bularnı episini abadanlaştırmaq kerek edi. Yañı kabinetniñ penceresinden tuvğan diyarğa Qıyanlı köy şurasınıñ reisi baqa. Oda içinde daa mebel yoq. İnanılmağan şey, reisniñ daimiy iş yeri ilk sefer peyda olacaq. Bundan evel köylü akimiyet ofis olaraq qullanılğan odada çalışa edi. Şimdi biz sabıq kolhoznıñ aşhanesinde bulunamız. O, şimdi fermacınıñ mülkiyeti sayıla. Proekt yapıldı. Bizni Qırım Cumhuriyeti yolbaşçısınıñ emiri boyunca programmağa qoştılar, qurdılar. Endi ğururlanamız. Tantanalı saniyeler artta qaldı ve sakinler yañı tibbiy odalarnı meraq ile ögreneler. Feldşer-Ebanay noqtasında tek eki adam çalışa, amma olar içün zemaneviy ilâclar ve donatma satın alındı. Evelki yerde böyle şeyler aqta arz etmek mümkün edi. Tavandan suv aqa edi, iç bir donatma yoq edi, er vaqıt pek suvuq edi, hastalarnı urbanen qabul ete edik. İçki rayonı halq programması amelge keçirilüvi boyunca liderlerden biridir. Tamir etilgen bala bağçalarnıñ, qurulğan FAPlarnıñ sayısı, yedi yıl devamında becerilgen iş köstere ki, biz bu işni endi yaqında yekünleymiz. Bu pek müimdir. Ebet, bir, eki, üç ya da beş yıl devamında degil, biz büyük müddetni keçtik. Amma eger biz bunı bir-biri artından yapsaq, bu işniñ soñuna çıqarmız. Köylerde semerlik boyunca çıqış teşkerüvler Qırımnıñ şarqında netice sızığını belgiledi, amma bu tek ağımdaki seneniñ işi. Akimiyet firqası ile tasdıqlanğan halq programmasınıñ amelge keçirilüvi beş yılğa tizildi. Birinci esabatnı ise memurlar endi yazda bermek kerek. Ayşe Şulakova, Taras Brezitskiy, Ervin Emiraliyev, Millet içün İçki rayonı. Qırımnıñ Cemaat palatası Cumhuriyetniñ avtomobil taşıyıcıları birleşmesiniñ teklifine qol tuttı. Olar Aqmescitniñ cemaat naqliyatında yol parasını yigirmi, 25 rublegece kötermege rica eteler. 20 ruble bank kartası ile ve 25 ruble naqıt paranen. Bu maksimal fiyat. Taşıyıcı bundan da ziyade rica etti, çünki bugün olar sayıp çıqqanına köre, bu 29 rubledir. Amma, bizim fikirimizce, şimdilik yol parasınıñ bu qadar köterilüvi yeterli. Cemaat palatasında bildirdiler ki, qarar taşıyıcılarğa zarar ketirmemek ve kösterilgen hızmetlerniñ keyfiyetini bozmamaq maqsadınen qabul etildi. Tarif köterilüvi aqqında resmiy qararnı tek cumhuriyetniñ fiyatlar ve tarifler devlet komiteti tasdıqlay bile. Şimdi Aqmescitte yol parası kartanen 17 ruble ve naqıt paranen 22 rubleni teşkil ete. Qırımda pirotehnika malları satılğan noqtalar boyunca reyd keçirildi. Fevqulâde vaziyetler ve İçki işler nazirlikleriniñ hadimleri havflı mahsulat satıluvı içün vesiqalarnı teşkereler. Bugünki künde yarımadada 56 statsionar noqtada pirotehnik şeylerniñ satın almağı mümkün. Bu aqta Susana Sadıkovanıñ levhası. Sizde dörtünci, beşinci klass pirotehnika yoqmı? Yoq. Yahşı, mahsulatıñıznıñ sertifikatlarını kösteriñiz. Bu tükânda çalışqan satıcınıñ sabası teşkericilerniñ ziyaretinden başlandı. Politsiya ve MÇS idaresiniñ hadimleri vesiqalarnı ögreneler. Soñra satıcı içün qısqa imtian. Dmitriy Kolesenkov onı eminliknen qorçalay. Havfsızlıq tehnikasını er bir adamğa añlatam, dey. То есть вот инструкция по применению салют установки. Mına salüt tertibatı boyunca talimat. Biz adamlarğa añlatamız. Tertibatnı dört taraftan yahşı etip pekitmek kerek. Nasıl etip doğru yaqmaq kerekligini kösteremiz. Töpede elektrik teller, terekler olması mümkün degil. Havfsızlıq tehnikasını riayet etmek ve 30 metrlik mesafe qaldırmaq kerek. Ekinci tükânda da vesiqalar yerinde. Yanğılıq signalizatsiya yahşı çalışa. Mahsulat 18 yaşnı toldurğan adamlarğa satıla. Mütehassıslar qoşma instruktaj keçireler ve mal saqlanğan odanıñ vaziyetine qıymet eteler. Есть случаи выявления несертифицированных Sertifikatları olmağan mahsulat anıq olğan allar da bar, amma bu mahsulat qanunsız şekilde satıla. Yani olarnıñ iç bir ruhset bergen vesiqaları yoq. Bu aq-uquqlarnıñ memuriy bozuluvıdır. Reyd em de Aluşta şeerinde keçirildi. Bu tükânda çeşit pirotehnik şeyler satıla. Petardalardan feyyerverklergece. Vesiqalar ceetinden mesele yoq. Hadim havfsızlıq tehnikasını yahşı bile. У нас большой ассортимент фейерверков. Bizde feyyerverkler assortimenti pek keniş, çeşit petardalar bar. Bengal ateşçikleri, tort şamları. Yarımadada pirotehnik şeyler satılğan 56 statsionar noqta bar. Reydniñ esas maqsadı olar arasında yanğın havfsızlığı riayet etmegenlerni anıq etmek ve litsenziyası olmağan mahsulat tarqatıluvını toqtatmaqtır. Стихийной торговли, как раньше было. Evelleri olğan kibi masalarda satıluvlarnı şimdi endi tapmaymız. Bu bunıñ içün elbet sanktsiyalar bar. Yanğılıq havfsızlığı ceetinden bu memuriy bozuvlar kodeksniñ 20.4 maddesi boyunca para cezası 2000-den 200 biñgece ola bile. Keçken sene Qırımda 183 profilaktik tedbir keçirildi ve 35 obyektte 94 bozuv anıq etildi. Bu sene bozuvlar şimdilik daa qayd etilmedi. Susana Sadıkova, Akim Bekirov, Millet içün. Adisey Pipiya Qırımda milletlerara munasebetleri boyunca Devlet komiteti Cemiyet Şurasınıñ reisi olaraq saylandı. Toplaşuvda iştirakçiler İsmail Gasprinskiy adına media merkeziniñ Halqlar dostluq evi işlerini ve diger suallerni muzakere ettiler. Bugün biz episi suallerini muzakere ettik. 2021 seneniñ neticelerini çıqardıq. Em de kelecek 2022 senesi muzakere etilecek meselelerni de belgiledik. Yañı seçilgen reis endi Cemiyet Şurasınıñ işi boyunca plan tizdi. Mehanizmlerni uydurmaq, Milletlerara munasebetleri komiteti ile serbest subet etmek. Episi kerekli meselelerni seçip, müdirimizge yollaycamız. O, bizge video şekilinde bu suallerge cevap berecek. Bu sene talda sektorından tahminen 50 milliard ruble kelir çıqarıldı. Bergi esabına 40 biñ töleyicisi alındı. Kontrol etici idareniñ işi boyunca neticeler Aqmescitte matbuat konferentsiyada çıqarıldı. Elmaz Ablakimova biznen canlı bağğa çıqa. Elmaz, Qırımda bergi keliri ne qadar arttı? Selâm aleyküm, Lenuza. Qırım bergi hızmetleri ile 2021 sene becerilgen işniñ neticeleri çıqarıldı. Bu sene içtimaiy-iqtisadiy köstergiçlerniñ ekseriyeti müsbet, bergi keliri tahminen 130 fayızğa arttı. Bu 2020 senege baqqanda ziyade. Biz endi Roman Nozdraçöv, Qırım Cumhuriyeti boyunca Rusiye UFNSniñ idaresiniñ reberi ile subet ettik. Onıñ sözlerini diñlemege teklif etem. Mı otmeçaem. Biz kelirniñ episi menbaaları boyunca tölevler artqanını qayd etemiz. Bu, Qırım Cumhuriyetiniñ toplu bücetine, em federal bücetke, em de içtimaiy bücetten tış fondlarğa qoşuluvlar. Bu seneden başlap, biznesni taldadan çıqarmaq boyunca büyük iş keçirildi. Mahsus bergi rejimler boyunca tölevler tahminen eki yarım milliard rublege arttı. Talda sektorından yaqın 50 milliard ruble çıqarıldı. Bundan da ğayrı, bergi esabını qoşma olaraq 40 biñ töleyici qoyuldı. Qırım içün bu qoşma bergi menbaasıdır ve yarımadamız içün er bir kapik yahşıdır. Aytılacaq esas şey bu yañı yılğa borcsız kirmektir. Dekabrniñ 31-inden yanvarniñ 9-ınace bergi organlarında raatlıq künleri, amma borclarnı internet vastasınen Rusiye FNS elektron servisleri yardımnen ödemek mümkün. Şu cümleden bergi töleyiciniñ şahsiy kabineti. Bu noqtada men yekünleyim, Lenuza, sağ oluñız, saña söz. Sağ ol, Elmaz, biz ise devam etemiz. Aqmescitte Borçoqraq mikrorayonınıñ sakinleri yolsuzlıqqa şikâyet ettiler. Meseleni aydınlatmaq ricasınen olar bizim muarririyetimizge muracaat ettiler. Yerli akimiyet onı kontrolge aldılar ve endi yol töşelecek müddetleri bar. Mevzunıñ devamı bizim levhamızda. Vot ya hojü liçno v magazin. Mına men misal olaraq tükânğa çızma kiyip baram. Bu yerde maşinalar batıp qalalar, balalarğa mektepke qatnamağa imkân yoq. Men mında endi papiy baqayımı dep tüşünem. Bataq ya da göl yaratmaq mümkün. Em külip, em ağlap aytqan kibi. Sidali Opanov Aqmescitteki Borçoqraq mikrorayonındaki Selbi soqağınıñ vaziyetini böyle tasvir ete, Küçlü yağmurlar yağğanda merkeziy soqaqtan ğayrı suv adamlarnıñ azbarlarına aqıp kele. Mı tut tonem vse. Yağmurlar yağğanı sebebinden biz epimiz mında batamız. Suv aqızılması içün yer yoq ve bu suv bizni basa. Tezden men mında mağazğa kirgen kibi kirecem. Vot eto moya sливная яма. Mına bu menim çirkef çuqurım. Küçlü yağmurlar yağğan zaman suv menim çuqurıma aqa. Böyle vaqıt yağmurlar yağğanda biz er afta asenizatorlar maşinalarını çağıramız. Aydavcılar şikâyet eteler ki, maşinalarnı sıq alda tamir etmege mecburlar, çünki böyle yolğa demir bile dayanmay. Bu yerde yük maşinanen keçmekten gemide yaldamaq yengilce. Sakinler bu meseleni köstermege qarar aldılar ve bizim muarririyetimizge muracaat ettiler. 2004 seneden berli memuriyetke, prokuraturağa yazamız ve bir kimse bir şey yapmay, bir çare baqılmay. Şeerniñ memuriyetinde haber etkenlerine köre, mesele kontrol etile. Sekiz soqaqnı birinci nevbette tamir etilecek cedvelge kirsetecekler. Olarnıñ arasında Selbi soqağı da bar. Ожидаемый срок реализации. Bu obyekt amelge keçirilüvi boyunca beklenilgen müddet 2023 seneden erte degil. Amma memuriyet 104 yol cedvelini azırladı. Bu episi topraq yollarıdır. Bu cümleden añılğan soqaq çaqıl sepilecek cedvelde. Şunıñ içün biz bu meseleni maliye ayırıluvı ceetinden em de ava şaraitleri ceetinden baqacamız. Yani 2022 seneniñ ekinci kvartalında bir şey yapılıp başlar. Eger siz ağır vaziyetten çıqmağa çare tapmasañız ve endi çoq bir yerge muracaat etip netice körmegen olsañız, bizge yazıñ ve telefon açıñ. Telefon nomerimizni ve elektron adresimizni ekranlarıñızda köresiz. Ondan da başqa muracaatlarıñıznı içtimaiy ağlarımızdaki saifelerimizde bekleymiz. Elmaz Ablakimova, Sevilya Memetova ve Ramazan Alivapov, Millet içün. Kefege yaqın 30 qasabasındaki medeniyet evi 90 faizğa yekünlendi. Qurucılar plitka töşeyler ve yaqın territoriyanı abadanlaştıralar. İşler 2025 senegece Qırım ve Aqyarnıñ içtimaiy iqtisadiy inkişafı adlı federal maqsatlı programma çerçevesinde alıp barıla. Medeniy tafsilâtlarnen Davut Çahalov paylaşacaq. Tezden 30 qasabasındaki medeniyet eviniñ sanasında kene de yerli artistler çıqışta bulunacaqlar. Qurucılar obyektni tapşırmazdan evel soñki ufaq-tüfek işlerni yekünleyler. Medeniyet evi yañartılğan soñ icadiy kollektivlerge seyircilerni quvandırmağa imkânlar açılacaq. Dmitriy Gonçaruk tamir işleri devamında endi tedbirler planını tizdi. Bu bütün qasabamıznı toplağan, celp etken yerdir. Meydan özü de, bina da. Bu yerde çeşit medeniy yönelişler şekillenecek, horeografiya, teatr sanatı, el işleri. Aynı şu yerde bizde sanat mektebi ve kitaphane yerleşe. Yani daire pek keniş. Episi sakinler açıluvnı bekleyler, tamir etilgen binanı körmege isteyler. 1981 sene qurulğan bina endi çoqtan berli eskirgen edi, tolu şekilde yañartıluvda muhtac edi. Bir yılda mında yüzge yaqın tedbir keçe, olarnı umumen 16 biñ adam ziyaret ete. Yañı tedbirler salonı 500 seyircini sığdıracaq, olar içün 15 kollektiv çıqışlarını taqdim etecek. Ve bu sayı ep arta. İçki donatıluvnen beraber medeniyet yurtunıñ tışqı körünişi de deñişti. Tış hızmetçi aytqanına köre, işler soñki basamaqqa çıqtı. Bu yerde dam ve isitüv sistemi deñiştirildi, modul kotelnâ quruldı, yaqın yerleşken territoriya da abadanlaştırıla. Реконструкция достаточно. Rekonstruktsiya bayağı ağır oldı, çünki bina eski edi, müendislik ağlarınıñ cartılığı pek yüksek edi. Şunıñ içün binanı aman-aman tolusınen bozmağa mecbur edik. Ve er şeyni yañıdan yaptıq desek doğru olur. Medeniyet eviniñ tamiratı yılnıñ birinci aylarında başlanğan edi. Kapital yañartıluv 2025 senegece Qırım ve Aqyarnıñ içtimaiy-iqtisadiy inkişafı adlı federal maqsatlı programma çerçivesinde alıp barıla. Сумма контракта. Kontraktnıñ fiyatı 104 million ruble. Böyle kibi iş şimdiki vaqıtta munitsipal qurulış territoriyasında alıp barılmay. Bir sıra medeniyet evleriniñ proyekt vesiqaları tizildi. Olar episi ekspertizadan keçtiler. Endi maliye araştırıluvı ve programmağa qoşuluvı içün profil nazirlikke yollanıldı. Bu meydanda bayramlar arfesinde narat teregi yerleştirilecek. Plan boyunca 2022 seneni 30 yañartılğan medeniyet evi ile qarşılaycaq. Davut Çahalov ve Dmitriy Nizovoy Millet içün. Kubanıñ azat etilüvi kününe bağışlanğan sergi Franko adına Qırım Cumhuriy kitaphanesinde açıldı. Tedbirde tarih ve medeniyet aqqında kitaplar, rus ve ispan tillerinde şiirler cıyıntıqları, fotoalbomlar. Olar episi 1959 senesi yanvarniñ birinde olıp keçken inqilâp aqta. O vaqıt halq Fidel Kastroğa qol tuttı ve Fulhensio Batistağa qarşı çıqtı. Eñ büyük meraqnı birinci sefer taqdim etilgen eksponatlar doğurdı. Bu kosmosqa adamlarnıñ ilk uçuvını ve Kuba em SSSR arasında olğan munasebetlerni aks etken fotolar bunen beraber Yuriy Gagarin ve Fidel Kastro arasında olğan dostluqnı köstergen eksponatlar. Sergini yanvarniñ 15-ine qadar ziyaret etmek mümkün. Я думаю, что наша... Men bellesem, Qırım Cumhuriyeti ve Kuba arasındaki bağ körüne ve belli. Qırımlılar er vaqıt er kesniñ problemlerine diqqat ayıralar. Mına bu sene de bizim regional cemiyetniñ regional bölügi kovidke qarşı ilâclarnı satın almaq içün 100 biñ rublelik yardım yolladılar. Yazda 2022 senesi Aqmeçit rayonınıñ Qara Acı köyüne Kubadan musafirlerni davet etmege planlaştıralar. Bu yerde Rusiye-Kuba arasında dostluq munasebetlerine bağışlanğan tedbir keçirilecek. İştirakçiler em de çeşit añlaşmalar tizilüvini muzakere etecekler. Yañı yıl kelmesine eki afta qaldı. Bu müddet devamında neticeler çıqarıla, adamlar yapılmağan işlerini yapıp yetiştirmege tırışalar. Bu vaqıtta ise bayram yaqınlaşa evni ve naratnı yaraştırmaq müim iş sayıla. Yılbaş bayramını evde qayd etmege istemegenler içün ise restoranlar mahsus menü azırladılar. Sevimli bayramnıñ trendleri ve kulinar incelikleri aqqında Elmaz Ablakimova tarif ete. Yılbaş bayramınace az vaqıt qaldı. Tükânlarnıñ vitrinaları narat oyuncaqları ve bezekleri ile tolu. Tomalaqlar renksiz, renkli, atta suniy qar ile. Bu ise yılbaş dülberleri ve da çeşit dekor elementleri. Canıñ istegen şey bar, em de fiyatları farqlı. Misal olaraq, bir yarım metrlik naratnı yaraştırmağa isteseñiz, eger camdan yasalğan ve plastik oyuncaqlar, dekorativ çiçekler, bantikler ve tabiiy ki elektrik girlânda seçseñiz, buña tahminen 4-5 biñ masraf etersiz. 2022 sene bu mavı suq qaplanınıñ yılı. Aktual renkler sarı ve mavı. Bezeklerni keliştirmek bu meraqlı ve ince iş. Olga Trofimova öz vaqtınıñ qadrini bile. Şunıñ içün mahsus tükânları seçe. Pek oñaytlı sen bir yerge kelesiñ ve er şeyni seçesiñ, fiyatlar da pek yahşı. Narat yaraştırılğan soñ eñ esas işke keçemiz. Elbet bayramnıñ müim qısmı aqşam yemegidir. Yañı yılnı evde qayd etmege istemegenler içün restoranlar bayram menülerini azırladı. Biz yılbaş menüsini baqıp, yañıdan tizmege qarar aldıq. Er kes sevgen klassikadan, yani olivye, holodets kibi aşlardan qaçtıq. Bunı istimalcı talap ete, em de pandemiya adamlarnıñ dünya baqışını deñiştirdi. Bu sene restoratorlar ziyadece diqqatlarını balıq, deñiz mahsulatı ve mevsimge köre Qırım aşlarına ayıralar. Adiy künü orta qararda çek 2,5 biñ ruble olsa, yılbaş gecesi bir qaç kerege arta. Biz bugün ne pişirecemiz ve bizge nasıl mahsulatlar kerek olacaq? Grebeşok degen deñiz mahsulatından salata bizge esas şeyden, yani grebeşoklardan ğayrı, badem tilimçikleri, mandarin, mango, marakuya, avokado ve salata yeşilligi kerek olur. Deñiz grebeşoklarını ateşte qavuramız, o azır olğance biz avokado ve soñra mandarin doğraymız. Taqdim etmekten evel üstünden mango ve marakuya sousını tökemiz. Yaraştırmaq içün biz badem tilimçiklerini alamız. Mına, azır. Er kimniñ bahtlı yañı yıl retsepti ayrıdır. Bayramnı em qorantanen, em dostlarnen, em restoranlarda, em de evde sofra başında qarşılamaq quvançlıdır. Eñ esası, bayram müiti, aş ve yaraştıruv ise bu yaqınlarnıñ tebessümlerine qoşma şeylerdir. Elmaz Ablâkimova ve Maksim Golubev, Millet içün. Bu noqtada yekünleyim, biz ile oluñız.